אז א גוט ווארט מעג מען אויך זאגן פאר זיך, זיך מחזק זיין, ברוך השם נישט מיט גארנישט מיט גארנישט, קוק איך האב היינט געמאכט א גוטע זאך, אה ברוך השם איך מחזק מיט דעם, זיך זאגן א גוט ווארט, יא, נישט מיט גארנישט מיט גארנישט, עפעס אזא ווארט א ווערטל, אם רואה אדם אם איש יתרם יתגבר עליו ואם לאו, ואם לאו, יזכיר לו יום המיתה. וואס הייסט יום המיתה? די יום המיתה עפעס די מיתה וואס הייסט יום המיתה? ווער זאגט עפעס אזא ווארט א ווערטל א יזכיר לו יום המיתה און דו מיט רעדן איז געווען אזא צדיק אוי געווען אזא וואוילער דערמאן זיך דערמאן זיך עפעס וואס מ'וועט רעדן רעדן און אזוי לעב ווי א צדיק איך בין גרויס איך בין גרויס דארף נישט שטארבן וועגן דעם זאלט מען רעדן הינטערן טלית זיי זיך מחזק גיי כאפ גוטע זאכן האלט פון זיך יא האלט פון זיך. מען זאגט די שפת אמת פון דעם אינגען די וואך א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם, די עולם געדענקט וואס רשי זאגט דאך א דרשת חזל, וואס הייסט וכן היינו בעיניהם? אז האבן גע וכן היינו בעיניהם ביי די ילידי ענק בין איך געווען כחגבים, פון וואנט האבן זיי געוויסט היינו בעיניהם כחגבים? זאגט רשי זיי האבן געהערט ווי זיי זאגן די ילידי ענק נמלים מטיילים בכרם. פרעגט דער שפת אמת א מורא'דיגע קשיא, אין מדרש שטייט דא די וואך, אמר הקדוש ברוך הוא, ונהי בעינינו כחגבים ויתרתי, ונהי בעינינו האב איך דיר מוותר געווען, אבער כן היינו בעיניהם, דו זאגסט ס'איז געווען בעיניהם וילידי ענק כחגבים, איך האב אים געמאכט ווי מלאכים, אפשר האב איך אים געמאכט ווי מלאכים, וואס האסטו געזאגט כחגבים, אויף דעם לא ויתרתי אויף דעם קומען די גאנצע עונש. אזוי שטייט אין מדרש די וואך. יא, שמא, וואס זאגסטו וכן היינו בעיניהם, איך האב געמאכט מיט מלאכים. זאגט דער שפת אמת א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט וואס הייסט? דער רבונו של עולם זאגט אפשר האב איך דיר געמאכט ווי מלאכים, איך האב דאך אליין געהערט ווי יענער זאגט נמלים מטיילים בכרם, זיי האבן דאך געהערט. הום? און וויאזוי קען איך מתעלה זיין, יענער האלט מיר פאר א מלאך איך הער ער זאגט מיר נמלים. זאגט דער שפת אמת, להבדיל די פסיכאלאגן ווייסן גוט גוט פון דעם. זאגט ער, וואס דו האלטסט פון זיך וועסטו הערן פונעם צווייטן, אז דו האלטסט זיך פאר א מערישקע וועסטו הערן ווי יענער זאגט דיר שמערישקע, וועסט זיך האלטן פאר א מלאך וועסטו הערן ווי יענער זאגט דיר א מלאך. זאגט ער, און דאס איז געווען דא די תביעה, דאס איז געווען די תביעה, האסט זיך געהאלטן פאר א מערישקע, דערפאר האט יענער מ. איך וויל עס נישט מנתח זיין, איך בין דאך נישט קיין פסיכאלאג, און די עולם איז נישט געקומען דא, האט מען זיך אלע זייער געזונט מיטן נפש, בלי עין הרע, וואס ס'פעלט זאל נאר צוקומען, און פארשטייט וואס ער האלט פון זיך, דאס וועט ער הערן פונעם צווייטן. און ווייסט ווי די וועלט זאגט א ווערטל, אז ס'איז געווען אמאל איינער וואס האט זיך געפילט עפעס לופט, ווי גארנישט, אין כולל קיינער מען נישט משתף אין קיין שום סוגיא, אין כולל, אין די גאס, קיינער שטעלט מען נישט אפ ווי ווי איז ווי איז די ספרים געשעפט, ווי איז די געשעפט, אפילו א אינגל ביים כביש בעט מען נישט אריבערגיין, אין לופט. קיינער, קיינער מאכט זיך נישט וויסענדיג צו מיר, כ'בין גארנישט, נישט אין שטוב און נישט אין טרעפן צימער, קיינער מאכט זיך נישט וויסענדיג פון מיר. שוין, דער איד איז געווען אזוי זייער צוקלאפט ביי זיך, ער האט געפילט בשבתו בביתו ולכתו בדרך ושכבו וקימו, איך בין גארנישט, כ'בין געווען לופט. דער איד האט געזען אמאל א מודעה אז ס'איז דא א פלאץ וואס פארקויפט קאפעלייטשען, און ער האט געהאט א קאפעליטש וואס איז אריבערגעגאנגען שוין א זיבן דורות, האט מחליט געווען קויפן א נייע קאפעליטש, ער איז געגאנגען דארטן, ער זאגט אים איך דארף דעם שענסטן קאפעלוטש, הערסט? שענסטן קאפעליטש, יא איך גיב דעם שענסטן קאפעליטש, שוין א נייע קאפעליטש, שענסטע קאפעליטש, שוין, מען האט אים געגעבן קאפעליטש, איז ער האט מחליט געווען, אנשטאט שלעפן דעם פושקע מיטן נייעם קאפעליטש און גיין מיט די אלטע, נאר גלייך אנטון דעם נייעם קאפעליטש און לאז דארטן איבער די אלטע, יא, טוט זיך אן, יא, אנטון די נייע. נו, שטיבל דארט אין די אלטע. שוין. ער גייט ארויס אין די גאס, און ראה זה פלא, אינטערעסאנטע זאך, דער ערשטער מענטש טרעפט אים, זאג נאר, ווי איז דער בית מדרש? ער גייט ווייטער, יאנקל וואס הערט זיך, וואס מאכסטו? ער גייט ווייטער, א אינגל בעט אים אריבערפירן די כביש אויכעט. ער קומט אריין אין טרעפן צימער ביי זיך, אויך, וואס הערט זיך? וואס איז נייעס? געווען היינט אזא קאורט? ווי געווען? וואס א שטאט איז היינט געווען? ער קומט אריף אין שטוב, אוי טאטי וואס איז געווען היינט נייעס? וואס איז נייעס? וואס איז נייעס? טאטי וואס איז נייעס? ווייזט ער פאר די קינדער, אוי ווייזט די פינגער ארויף, ער האט געוואלט ווייזן א נייע קאפעליטש, פרעגן וואס? אוי ער מאכט אזוי און זיי מאכן אזוי, וואס וויל ער? בקיצור, אבי האט זיי געזאגט, ער פארשטייט נישט, א נייע קאפעליטש. נישט קיין נישט קיין קאפעליטש. בקיצור, וואס איז נתברר געווארן? אז ווען ער האט געוואלט, ער האט יא געוואלט איבערלאזן די אלטע און אנטון די נייע, בטעות האט ער געמאכט פארקערט. ער האט אנגעטון די נייע, נו? ער האט אנגעטון די אלטע און איבערגעלאזט דארטן די נייע. אנגעלאזט די נייע. און א אינטערעסאנטע זאך, אלע אין די גאס האט מען גערעדט מיט אים, אין טרעפן צימער, איבער, אינגלעך אפילו האט מען געבעטן, אלע! וואס איז געשען? וואס איז געשען? דו ווייסט וואס איז געשען? ווייל נישט די קאפעליטש איז געביטן, די קאפעליטש איז געווען די זעלבע, די קאפ האט זיך געביטן, ער האט געפילט איך גיי אריין מיט די קאפעליטש, אז דו וועסט שרייען נמלים, וועסטו אפילו הערן פון יענעם נמלים, וועסט זיך דרייען ווייטער ווי א נמל, וועסט הערן א מלאך און א מענטש, יא, זיי זיך מחזק, איך בין, איך בין. לשון בית אהרן, דער בית אהרן שרייבט עס אינמיטן חנוכה, חשבתי דרכי, זאגט ער, התפילה הראשונה, אזוי שרייבט ער, התפילה הראשונה שצריך האדם להתפלל להשם יתברך, שהשם יתברך ישכח ממני כל השטותים שעשה מנעוריו, די ערשטע תפילה, פאר אלעס, איך בין א צדיק, פארגעסן פון אלעס, איך בין א צדיק. רבינו שלמה אסטראק, איר ווייסט ווער דאס איז געווען רבינו שלמה אסטראק? דער חידא ברענגט אים אסאך, ער איז געווען א בן דורו פון דעם רמ פון ריטבא, א בן דורו פון רמ פון ריטבא, דער חידא ברענגט אים אן די וואך אויכעט, און ער זאגט אז די וואך שטייט סוף פרשה וכי תשגה ולא תעשי, דארטן עבודה זרה, יא וכי תשגה ולא תעשי כל המצוות השם, איז וואס שטייט דארטן? ועשו כל העדה והיה מעין העדה נעשתה לשגגה, ועשו כל העדה פר בן בקר לעולה. שעיר עזים אחד לחטאת. איז די עולם געדענקט? לחטאת שטייט אן א אלף. זעהן די וואך, לחטאת שטייט אן א. זאגט רשי חסר אלף פארוואס? ווייל דער חטאת איז געווען אנדערש פון אלע חטאות. אלע חטאות איז דאך די כלל החטאת קודם לעולה. די גמרא אין זבחים פארוואס דא שטייט ואת השני יעשה עולה? ואת השני יעשה עולה. שטענדיג א חטאת מוז זיין פאר א עולה. אבער דא איז די עולה פארן חטאת. זאגט ער א מורא'דיגע ווארט דארט נאר נישט לאנג, א שטארקע חיזוק ווארט, ער זאגט אז פארוואס איז שטענדיג א חטאת קודם לעולה, די גמרא זאגט אין זבחים אמר רבי שמעון, ווייל משל איינער דארף אריינברענגען א פרקליט, פרקליט הייסט זאל מרצה זיין זיין פשע, מיט א דורון, זאגט רבי שמעון ריצה פרקליט נכנס דורון, קודם גייט אריין די פרקליט ער מרצה אויפן פשע, שפעטער גייט אריין די דורון, דערפאר איז קודם חטאת אוועקנעמען דעם חטא, שפעטער עולה א מתנה. זאגט רבינו שלמה אסטריק א מורא'דיגע ווארט, צו מוז גיין קודם אוועק נעמען דעם חטא און שפעטער די חטא, אבער דער רבונו של עולם האט גענומען די ערגסטע עבירה עבודה זרה, דא האט ער געהייסן די עולה פריערט, פארוואס? ס'איז פייער דארטן, זאגט ער להורות אז דער אייבערשטער ווארט זאלסט תשובה טון אפילו פאר איך נעם אוועק נאכנישט ברענג קיין חטאת קום צו מיר, פארליינען דעם לשון זיינע, ער שרייבט דא די לשון נו. נו. זאגט ער להורות כי יתברך חפץ בתשובתן של ישראל ואף על פי שלא יביא עדיין חטאתם תהיה עולה לריח ניחוח לפניו. א בחור ער קען נישט לערנען, ער קען נישט דאווענען פארוואס כ'האב געזינדיגט, דריי נישט די קאפ, דער אויבערשטער זאגט די עולה פארן חטאת, נעם זיך יעצט, קום צוריק, דערפאר האט מען גענומען די ערגסטע עבירה דארטן עולה פארן חטאת. אפילו שטענדיג ווייסט מען דאך אז מען דארף קודם מרצה זיין, האט דער רבונו של עולם גענומען ווייל זאלסט וויסן דער רבונו של עולם ווארט אויפן תשובה, וכמדומני השם יתברך רואה וחרטה בשברון הלב, ואף על פי שלא הביאה עדיין חטאתם תהיה עולה לריח ניחוח לפניו, משה זאגט איך דארף דיר, וואס זאגסטו מיר צוקאפט מיט דיינע עבירות? האט מיר געזאגט א גרויסע משפיע, ער הייסט הגאון ר' פנחס בונקער שליטא, ער איז א גרויסע משפיע, און ער טוט אויך מקרב אזעלכע נושרים. די פירות הנושרים, א שטארקע מקרב. דער זאגט ער האט געהאט אמאל, ס'איז געווען, ס'איז געווען עפעס א בחור, אמעריקאנער בחור, וואס איז דארטן אין אמעריקע דארטן, ער איז אראפ לא עלינו פון וועג, אראפגעגליטשט, און שוין. איז געווען עפעס א שבת וואס זיינע עלטערן זענען אוועקגעפארן, און דער בחור האט געברענגט זיינע אלע חברים פוחזים וריקים, פוחזים וריקים, געברענגט, זיין טאטע מאמע איז אוועקגעפארן האט זיי געברענגט דארטן אין שטוב, זיי האבן געיאשקעט דארטן, געשיקערט. און האט געמאכט דארטן נזקים פאר צענדליגע טויזענטער דאללערס, נזקים געשאסן געווארן. מוצאי שבת איז דער בחור געכאפט פעקל זעקל און אנטלאפן, מען וויל זיין טאטע מאמע קומען צוריק געמאכט אזעלכע נזקים צענדליגע טויזענטער דאללערס, און די טאטע מאמע צוריק געקומען טאקע געזען אזא תוהו ובוהו דארטן, שוין אריבער אפאר, דער בחור איז אנטלאפן, ער גייט ביי איינע פון די חברים, עפעס א יחידה, עפעס דארטן, איך ווייס עפעס א בונקער דארטן, שוין. זאגט דער ר' פנחס, ס'איז געקומען דער טאטע, מאך מיר אריבער אפאר טעג, אה, כפרה דא די צענדליגע טויזנט דאלער דאלערס, אבער איך דארף דאך מיין בחור, דער בחור, איך דארף דאך מיין זון, ס'איז דאך א זון מיינער. שוין, ער הייבט אן צו קלינגען דעם זון, ער ענטפערט אים נישט. ביז ער האט מברר געווען וואו ער וואו ער געפינט זיך, ער לויפט אים, ער איז דארטן צוגעגאנגען, ער קלאפט אים אין טיר, ער ענטפערט אים נישט. האט געזען ווי ער קומט צו צום קוקער, ער האט זען ווי ער קומט צו צום קוקער, ער זעט ער ענטפערט נישט, שוין, ער לויפט אים נאך כסדר, ער ענטפערט נישט. ס'איז אריבער אפאר וואכן, טרעפט אים ר' פנחס בונקער, דעם טאטן, ער טוט דאך מיט נושרים, זאגט ער, זאלסט וויסן ס'איז דא א גרויסע שיפור ביי דיין זון, גרויסע, ס'איז דא א אנדערע מענטש, ער האט זיך גערירט, שוין, די הערט אזעלכע ווערטער, האט ער גלייך נאכאמאל געקלינגען דעם זון. ער ענטפערט אים נישט. ער איז נאכאמאל דארטן געגאנגען, ער קלאפט אים אין טיר, ער זעט ער קומט צו צו די אויגן, ער ענטפערט אים נישט. שוין בקיצור דער טאטע איז איינמאל א צווייטן מאל געגאנגען און זען ער ענטפערט אים נישט, האט ער געקלינגען צו ר' פנחס און ער זאגט אים, וואס רייסטו מיר א קאפ, ער איז בעסער געווארן? א טאטע לויפט זיך בעטן ביי אים און ער קען נישט ענטפערן קיין טיר פאר א טאטן? איז ער בעסער געווארן? האט מיר געזאגט ר' פנחס אז ער איז גלייך צוגעגאנגען צו דעם בחור, פארשטיי דיר נישט, דו ביסט דאך היינט זייער וואויל, וואס איז דער טאטע קלאפט דו קענסט נישט עפענען? האט ער מיר געזאגט וואס רעדסטו איך קען נישט קיין פנים איך קען אים נישט עפענען, ווייסט צענדליגע טויזענטער דאללערס בין איך אים שולדיג, צענדליגע, זאגט אים פנחס דו נאר וואס דו ביסט, ער דארף דיינע צענדליגע טויזענטער דאללערס, ער דארף דיך, דו ביסט א זון זיינער. די זעלבע זאך, א מענטש האט געזינדיגט, ער קען נישט גיין דאווענען, די גולם די זאגט איך דארף דיינע תשלומים מיט די צענדליגע טויזענטער דאללערס, איך דארף דיך דארף איך, דארף דיך דארף איך, דיך, און דיך, מברכים תמוז, זמני תשובה משהו שנבואין, זיין א לעכטיגע חודש לנו ולכל ישראל. אמן.